الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat yang demikian banyaknya, sehingga kalau kita hendak menghitung nikmat-nikmat tersebut kita tidak akan mampu untuk menghitungnya. Wa in ta'udzuhu nikmatullahi la tuhsuha. Allah memberikan kepada kita nikmat kesehatan, Allah memberikan kita nikmat waktu luang. Yang kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua nikmat ini yang sering dilupakan oleh manusia. Dan di antara nikmat-nikmat yang telah Allah berikan tersebut terdapat nikmat yang sangat besar bagi kita, yakni nikmat Islam, nikmat iman, nikmat di atas hidayah yang para ulama menyebutnya sebagai nikmatul azimah. Inna dinna indallahil Islam, bahwasanya sungguhnya agama yang Allah ridha dengannya adalah al-Islam. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu fa huwa fil akhirati minal khasirin. Dan barang siapa yang mencari agama selain Islam, maka seluruh amalannya akan tertolak dan dia kelak di kehidupan akhirat termasuk orang-orang yang merugi. Maka dari sini kita hendaknya bersyukur dengan nikmat hidayah. Salawat serta salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamiyah yang lailuha kana hariha, yang bahkan malamnya seperti siangnya, demikian terang benderang. Semua telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan nikmat Islam ini kita terus bersyukur kepada Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada hari ini kita bisa berkumpul di dalam acara muhadarah masyayikh dari Saudi Arabia yang insya Allah semua tidak lepas dari usaha teman-teman, dan tidak lupa kami selaku panitia mengucapkan jazakumullahu khairan katsiran kepada yang pertama Takmir Masjid As-Salam, yang kedua Forum Bela Negara Republik Indonesia, yang ketiga Polsek Rungkut, kemudian dari ikhwan-ikhwan aktivis dakwah Ikhwan Qalbu termasuk Surabaya Mengaji dan Generasi Sunnah, dan juga kepada beberapa TV channel yang membantu merelay agar tersebarnya muhadarah masyayikh ini, sehingga dengan izin Allah Ta'ala bisa terselenggara muhadarah ini. Muhadarah ini mengambil tema bersama sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan membahas keutamaan-keutamaan para sahabat
dalam Al-Quran wa Sunnah. Insyaallah yang akan membahas tema tersebut yang pertama adalah Fadilatul Syekh Fahad bin Sulaiman Al-Fuhaid wa Fadilatul Syekh Adil bin Muhammad As-Subaili hafizahumullah ta'ala. Beliau berdua adalah guru besar dari Universitas Islam Al-Imam Muhammad bin Suud dari Riyadh, Saudi Arabia. Adapun biografi yang bisa kami bacakan dari Fadilatul Syekh Fahad bin Sulaiman Al-Fuhaid hafizahullah ta'ala, beliau adalah seorang ulama dan sekarang bertempat di Riyadh. Beliau menempuh pendidikan mulai dari setingkat SD di Indonesia, SD, SMP dan SMA di Al-Khawji, sebuah daerah antara Saudi dan Kuwait. Kemudian beliau melanjutkan jenjang universitas di cabang Universitas Al-Imam di Al-Qasim di Sekolah Tinggi Syariah dan Usuluddin, Departemen Syariah, dan lulus dari gelar S1 pada tahun 1412 Hijriah dengan nilai mumtaz, nilai yang sangat baik. Kemudian beliau diangkat sebagai asisten pengajar di Sekolah Tinggi Syariah dan Usuluddin di Qasim tersebut pada tahun 1413 Hijriah. Kemudian beliau pindah bekerja sebagai asisten pengajar di jurusan Usuluddin di Riyadh pada tahun 1415 Hijriah. Dan beliau memperoleh gelar S2 Magister dalam bidang akidah dan madhab kontemporer pada tahun 1418 Hijriah dengan nilai yang sangat baik, mumtaz. Adapun judul tesis Magister S2 beliau adalah studi problematika akidah pada Sunan At-Tirmidzi. Kemudian beliau memperoleh gelar doktor dalam akidah dan madhab kontemporer ini pada tahun 1423 Hijriah dengan judul disertasi doktoral beliau Kitab Penciptaan Pembuatan Hamba dan Bantahan Terhadap Jahmiyah dan Kelompok Atilah karya Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari dalam studi dan investigasi. Masya Allah. Sementara jabatan beliau saat ini, beliau adalah wakil bagian akidah dan madhab kontemporer. Kemudian beliau adalah kepala bagian akidah dan madhab kontemporer dan asisten wakil di Rosat Ulia, sekolah tinggi. Pekerjaan dan kegiatan keilmuan dan organisasi keilmuan yang lain, beliau adalah penanggung jawab imam dan khatib di Riyadh sejak tahun 1416 Hijriah. Yang kedua, beliau berpartisipasi dalam sosialisasi dan pembinaan di Sekjen atau Sekretariat Jenderal untuk sosialisasi Islam pada haji yang berafiliasi dengan Departemen Agama Islam Saudi. Yang ketiga, beliau menjabat sebagai presiden dan anggota sejumlah komite ilmiah dan administrasi di dalam dan di luar universitas. Yang keempat, beliau adalah anggota Dewan Universitas Islam Imam Muhammad bin Saud. Yang kelima, beliau termasuk ketua pengurus Fakultas Dasar-Dasar Agama, ketua Departemen Akidah dan Madhab Kontemporer, termasuk anggota komite ilmiah pada konferensi
Nabi Rahmat Muhammad yang diadakan di bawah naungan Khadim Haramain Asy-Syarifain. Yang kedelapan, beliau termasuk anggota Komite Penasihat di Kementerian Dalam Negeri dari tahun 1425 Hijriah. Yang kesembilan, beliau anggota dari sejumlah masyarakat ilmiah di Saudi. Yang kesepuluh, beliau berpartisipasi dalam sejumlah konferensi ilmiah, forum, dan seminar. Dan beliau telah menulis beberapa buku, penelitian, artikel, dan memberikan pelajaran termasuk ceramah dan kursus ilmiah di berbagai macam daerah di Kerajaan Saudi Arabia. Yang ke-12, beliau bekerjasama dengan masyarakat ilmiah Saudi untuk ilmu akidah, agama dan mazhab kontemporer, anggota perhimpunan dan anggota dewan direksi. Yang terakhir, beliau termasuk mantan koordinator perkuliahan, kursus dan kegiatan serta kerjasama dengan sejumlah dinas, advokasi dan mendidik masyarakat dan koordinasi pelajaran, ceramah dan lain sebagainya. Adapun yang terakhir yang termasuk dari beliau telah membuat beberapa literatur ilmiah dan penelitian. Di antaranya yang pertama adalah beliau menulis literatur ilmiah dengan judul Awal Kejadian atau Permulaan Munculnya Tasawuf. Yang kedua, beliau membuat karya dengan judul Apa yang dimaksud dengan keimanan orang musyrik dan keimanan mereka kepada Allah menurut firman Allah Ta'ala. Yang ketiga, pengaruh Khawarij kontemporer dengan dasar Khawarij terdahulu. Yang keempat, kewajiban untuk berhusnudzon kepada Allah dan peringatan terhadap keputusasaan. Dan peringatan terhadap keputusasaan terhadap rahmat Allah. Yang kelima, beliau membuat karya mempelajari masalah akidah dalam Sunan At-Tirmidzi. Jadi ini yang menjadi judul tesis beliau di Magister S2. Yang keenam, beliau menyusun kitab penciptaan termasuk disertasi beliau yang tadi sudah sebutkan terkait bantahan terhadap Jahmiyah dan para pelaku taktil milik Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Yang ketujuh, beliau membuat buku The Crime Against Islam in the Book of Question of the Revolution, persembahan Syekh Shalih bin Fauzan Al-Fauzan, yang berisi tentang kejahatan terhadap Islam dalam buku-buku pertahanan revolusi pemberontak. Yang kedelapan, buku Perhiasan Iman. Ini sebagai sebuah kitab kajian akidah. Yang kesembilan, tingkatan ahli tauhid dan iman. Ini juga bagian dari kitab kajian akidah. Yang kesepuluh, jalur protes dalam menanggapi umat Kristiani melalui risalah Al-Hasan bin Ali. Yang 11, efek mengikuti metodologi para pendahulu dalam mencapai keamanan. Dan karya yang terakhir yang 12 yang disebutkan dalam biografi beliau, yakni kepemilikan dan kewarganegaraan di Kerajaan Arab Saudi, landasan dan sikap sebuah studi akidah. Alhamdulillah. Itu biografi dari Fadilatul Syekh Profesor Dr. Fahad bin Sulaiman Al-Fuhaid Hafizahullah Ta'ala. Selanjutnya kami akan bacakan tata tertib dari
kajian kita hari ini. Yang pertama, hendaknya kita menjaga adab-adab dalam masjid. Yang kedua, parkir kendaraan dimohon sesuai aturan petugas parkir dan keamanan. Yang ketiga, hendaknya antara ikhwan atau akhwat berjalan sesuai dengan jalur pedestrian yang telah diatur, terpisah untuk menghindari campur aduk. Yang keempat, menjaga kebersihan masjid dan area sekitar masjid. Yang kelima, antri dengan teratur saat di kamar mandi dan area wudhu, dan mohon berhemat dalam penggunaan air. Yang keenam, tetap menjaga prokes dan apabila ada yang sakit agar menjaga jarak dan memakai masker. Baik. Berikutnya ada dalam majelis tata tertib, ya. Yang pertama, hendaknya menjaga adab-adab dalam majelis ilmu. Yang kedua, menjaga niat dan keikhlasan dalam menuntut ilmu. Yang ketiga, menyiapkan peralatan tulis secara mandiri. Yang keempat, bersungguh-sungguh dalam mendengar, menyimak dan memperhatikan ilmu yang disampaikan oleh Fadilatul Syekh hafizahullah ta'ala. Yang kelima, menjaga ketenangan dan kekhusyuan dalam majelis ilmu. Bagi orang tua yang membawa putra-putrinya, hendaknya para orang tua menjaga agar jangan sampai mengganggu ketenangan dan kekhusyuan dalam menuntut ilmu. Dan bagi yang memiliki HP, mohon untuk dimatikan HP-nya dan men-silent-nya atau men-silent-nya, ya. Yang keenam, mohon merapatkan barisan majelis ke depan dan mengisi majelis yang kosong. Yang ketujuh, menjaga kesopanan dan kesantunan dalam bermajelis. Yang kedelapan, bagi yang hendak melakukan pengambilan video, mohon melapor kepada panitia dan akan diberikan tempat khusus. Dan yang terakhir, yang sembilan, tidak mengambil foto atau memotret syekh atau meminta foto bersama beliau. Kemudian yang 10, masih ada, akan disediakan sesi pertanyaan. Nanti insya Allah menjelang maghrib, ya, kita akan buka sesi pertanyaan. Dan setiap pertanyaan mohon ditulis di kertas dengan singkat dan jelas sesuai dengan tema, dan nanti tolong bisa dikumpulkan ke pengelola atau ke anak, ya. Dan yang ke-11, tidak berjual beli saat daurah berlangsung di area belakang atau samping masjid bagi yang berdagang atau berjual beli. Baik, itu biografi dan tata tertib yang bisa kami sampaikan. Dan insyaallah saya sudah dalam perjalanan menuju masjid. Insyaallah demikian dari anak. Nanti kita sambil menunggu dari Syekh dalam perjalanan. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan katsiran atas perhatian.
Tes. Cek, dicoba, cek sound. Cek, cek. Cek 1, 2, 3. Cek. Cek, cek 1. Cek.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإني أحمد الله سبحانه وتعالى أن يسر هذا اللقاء في هذا المسجد المبارك في هذه المدينة الطيبة سورابايا، وفي هذه البلاد الطيبة بلاد أندونيسيا، ومع إخوة لي في الله أحبهم في الله، فأنا أحبكم في الله إخواني الكرام. أسأل الله أن يحفظني وإياكم بالإسلام ويثبتنا وإياكم على سنة النبي عليه الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه. أما بعد, Syekh guru kita bersama, Syekh Fahad hafizahullah ta'ala, beliau berkata, aku memuji Allah subhanahu wa ta'ala dan bersyukur kepadanya yang telah memberikan kemudahan di hari ini untuk kita bersua di tempat yang mulia ini, di rumah Allah yang semoga Allah subhanahu wa ta'ala curahkan keberkahan di kota Surabaya, di negara Indonesia. Alhamdulillah, saya bisa berjumpa dengan para ikhwah yang sungguh aku mencintai kalian karena Allah subhanahu wa ta'ala. Kepada Allah aku memohon, semoga Allah menganugerahkan untuk kita semuanya ketegaran dan istiqamah di atas al-Islam dan as-sunnah hingga kita berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala. وإن من أسعد المجالس وأجملها وأحبها المجالس التي نذكر فيها الصحابة رضي الله عنهم، أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. Ingatlah
bahwa majlis yang paling mendamaikan, yang paling bahagia adalah majlis yang di sana kita mengingat kemuliaan para sahabat radhiyallahu alaihim ajma'in. شيخ لن تكتب، لن تحتاج كتابة، جملة جملة. يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إن الله نظر في قلوب العباد. Ibn Mas'ud radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala melihat di seluruh hati-hati para hambanya. فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد. Dan Allah mendapatkan bahwa hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan hati yang terbaik dari seluruh para hambanya. فاصطفاه لنفسه وابتعثه لرسالته. Maka Allah memilihnya. Allah jadikan beliau pilihannya sebagai al-Mustafa, dan Allah utus beliau untuk mengemban risalah. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melihat hati-hati para hambanya setelah hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فوجد قلوب أصحابه رضي الله عنهم خير قلوب العباد. Maka sungguh Allah mendapatkan hati-hati para sahabat Rasulullah merupakan hati-hati yang terbaik dari seluruh para hambanya. فجعلهم وزراء نبيه يقاتلون على دينه. Maka sungguh Allah menjadikan mereka segolongan kaum yang menyertai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kesemuanya mereka berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. يكفيهم شرفا معيتهم لرسول الله. Sungguh keutamaan yang sangat besar bagi mereka saat mereka menjadi golongan yang menyertai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. آخر آية في سورة الفتح يثني الله عليهم فيقول: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Akhir daripada surat Al-Fatih merupakan sanjungan Allah Subhanahu wa taala kepada para sahabat radhiyallahu alaihim ajma'in, yang mana Allah sifati mereka sebagai orang-orang yang saling mencintai sesama mereka. وقوله والذين معه هذه المعية تتفاوت، فمنهم من طالت صحبته ومنهم من كانت يوما أو نحوه، فكلهم لهم هذا الشرف. Perhatikan penggalan ayat yang pertama, walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti mereka para sahabat, tetapi kedudukan mereka beragam. Ada yang memiliki masa yang panjang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada pula yang sesaat. وبهذا نرد على كل من تكلم في أحد من الصحابة فنقول له: اتق الله، هؤلاء كانوا مع رسول الله. Maka orang-orang yang berani mencela para sahabat, cukuplah kita bantah kepada mereka dengan kita katakan, ingatlah dan takutlah kalian kepada Allah, sesungguhnya mereka adalah segolongan kaum yang hidup menyertai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Perhatikan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik generasi adalah generasiku, kemudian yang setelahnya, dan kemudian yang setelahnya. وقال صلى الله عليه وسلم: وددت أني رأيت إخواني قالوا أولسنا إخوانك يا رسول الله. كمل. Sungguh aku sangat mendambakan untuk berjumpa dengan para saudaraku, yaitu para ikhwani. قالوا أولسنا إخوانك يا رسول الله قال أنتم أصحابي. Para sahabat menjawab, bukankah kami adalah saudara-saudara engkau wahai Rasulullah? Beliau menjawab, bukan, tetapi kalian adalah para sahabatku. ولكن إخواني قوم يأتون من بعدي يود أحدهم لو رآني بماله وأهله. Akan tetapi para ikhwani atau saudara-saudaraku
adalah mereka segolongan kaum yang sangat berharap untuk berjumpa denganku dan beriman kepadaku. Allahumma ij'alna minhum. Semoga Allah jadikan kita sebagai orang-orang yang dicintai oleh Rasulullah, yang Rasulullah ingin berjumpa dengan mereka. وهذا نص صريح في أن كل من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به فهو صحابي جليل. Dan sungguh ini merupakan bentuk penegasan bahwa orang yang berjumpa dengan Nabi, beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh mereka dikatakan sebagai seorang sahabat. وقال الله تعالى في شأن الصحابة والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Perhatikan sanjungan Allah kepada para sahabat di ayat yang artinya bahwa para orang-orang yang perdana dan yang pertama dari kalangan para muhajirin dan orang-orang ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan cara yang ihsan, maka sungguh Allah ridha kepada mereka. وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah persiapkan untuk mereka surga-surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, dan sungguh mereka akan kekal di dalamnya selama-lamanya. ويقول الله تعالى في الصحابة ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين. المؤمنون هنا الصحابة نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Allah berfirman dalam ayat yang artinya barang siapa yang menentang rasulnya, barang siapa yang menentang rasulnya, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له setelah jelas الهدى kepada mereka petunjuk ويتبع غير سبيل dan المؤمنين. mereka mengikuti bukan daripada jalannya orang-orang yang beriman, dan jalan orang-orang yang beriman ini adalah para sahabat. وقال الله عز وجل في الثناء على الصحابة لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Perhatikan firman Allah ketika Allah menegaskan sungguh Allah telah ridha dari segala orang-orang yang beriman kepada Allah dikala mereka berbaiat di bawah pohon. فعلم ما في قلوبهم. Dan Allah mengetahui apa yang ada di hati-hati mereka. فأنزل السكينة عليهم. Maka Allah turunkan kedamaian وأثابهم فتحا قريبا. dan Allah janjikan kepada mereka kemenangan yang dekat. أيها المؤمنون الله رضي عن الصحابة. الله يقول لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Perhatikan wahai saudaraku, Allah subhanahu wa ta'ala benar-benar telah ridha kepada para sahabat. Allah mencintai mereka, umat yang benar-benar mendapatkan anugerah yang besar dari Allah. ومن الصحابة الأنصار الذين قال فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق. Di antara golongan para sahabat kita mengenali apa yang dikatakan Al-Ansar, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan tidaklah mencintai mereka kecuali orang yang beriman, dan tidaklah orang yang benci kepada mereka kecuali orang yang munafik. من أحبهم أحبه الله ومن أبغضهم أبغضه الله. Siapa yang mencintai mereka, niscaya Allah akan mencintai mereka. Barang siapa yang benci kepada mereka, Allah pun akan benci kepada mereka. وفي سورة الحشر 3 آيات تدل على فضل الصحابة. Di dalam surat Al-Hasyr ada 3 ayat yang mengingatkan tentang mereka. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم. Untuk orang-orang muhajirin yang dikeluarkan mereka dari rumah-rumah mereka dan dari harta-harta mereka. يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Yang mana mereka sangat mendambakan rahmat Allah dan keridhaan Allah.
وينصرون الله ورسوله. Dan mereka adalah umat yang senantiasa menolong Allah dan Rasulnya. أولئك هم الصادقون. Merekalah umat yang jujur. هذه الآية في وصف المهاجرين رضي الله عنهم. Ini merupakan ayat sebagai pujian kepada orang-orang muhajirin. والتي بعدها قول الله عز وجل والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم. Dan ayat berikutnya adalah orang-orang yang telah mempersiapkan rumah-rumah mereka dengan keimanan mereka dari umat yang telah beriman sebelum mereka. يحبون من هاجر إليهم. Yang senantiasa mencintai umat yang hijrah kepada mereka. ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا. Niscaya mereka adalah umat yang di hati mereka sedikit pun tidak ada kecintaan dari apa yang ada pada hati mereka dari harta yang Allah anugerahkan kepada mereka. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Dan mereka adalah umat yang senantiasa mengorbankan kepentingan diri mereka untuk yang lainnya walaupun mereka berada dalam kondisi kesulitan. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Orang siapa yang dijaga dari rasa keirian dari apa yang ada di hati mereka, maka sungguh mereka adalah umat yang telah dijaga hatinya. هذه الآية في الأنصار. Ayat ini untuk orang-orang Ansar. ثم الآية الثالثة في من جاء بعد المهاجرين والأنصار إلى يوم القيامة نسأل الله أن يجعلنا وإياكم منهم. Dan kemuliaan berikutnya setelah orang-orang muhajirin dan Ansar tentunya adalah segolongan umat yang hidup setelahnya dan berkomitmen untuk mengikuti mereka. Semoga Allah jadikan kita sebagai golongan yang mengikuti mereka. وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ. Dan umat yang datang setelah mereka يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ. Yang senantiasa berdoa, ya Allah ampunilah dosa-dosa kami dan dosa-dosa dari umat yang sebelum kami, dari saudara-saudara kami. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Janganlah engkau jadikan di hati kami kedengkian terhadap orang-orang yang beriman. ربنا إنك رؤوف رحيم. Wahai Rabb, sungguh engkau maha lembut dan maha penyayang. فانظر إلى قوله اغفر لنا ولإخواننا. Perhatikan penggalan Allah. Ighfir lana wal ikhwanina, ampuni kami dan untuk saudara-saudara kami. فهم يعتقدون أنهم على طريقتهم سائرون وأنهم إخوة لهم. Ini merupakan bentuk gambaran bagaimana mereka adalah umat yang memiliki i'tiqad, keyakinan untuk senantiasa meyakini apa yang diyakini umat yang terdahulu, berjalan di atas jalan mereka. وتذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم وددت أني رأيت إخواني. Renungilah penggalan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dikala beliau berkata, sungguh aku sangat mengharapkan untuk bisa berjumpa dengan saudara-saudaraku. قالوا أولسنا بإخوانك قال أنتم أصحابي ولكن إخواني قوم يأتون من بعدي. Maka para sahabat kala itu berkata, bukankah kami adalah saudara-saudara engkau wahai Rasulullah? Kata Nabi, engkau adalah sahabatku, tetapi ikhwani, saudara-saudaraku, ada yang akan kelak datang setelah kita. وفي هذه الآية اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Dan perhatikan penggalan ayat yang setelahnya yang kita baca dari, yaitu ighfir lana wal ikhwanina, ya Allah ampunilah kami dan untuk saudara-saudara kami. وفي قوله سبقونا يدل على أن الذين جاءوا بعد يعترفون بأن الصحابة هم سبقوا وأنهم أفضل. Perhatikan penggalan ayat dari apa yang diucapkan sabaqu, yaitu orang-orang yang telah mendahului kita. Ini merupakan jalan bagi kita untuk mencintai dan mengikuti jalan mereka, karena mereka adalah orang yang benar-benar telah mendahului kita.
وقول بالإيمان دليل على شهادة الخلف للصحابة بأنهم أهل الإيمان. Ketika di sini ada sebuah pengakuan lil iman karena keimanan, perhatikan bahwa di sini bagi kita ada sebuah pengakuan bahwa mereka para pendahulu kita yaitu para sahabat adalah golongan yang memang benar-benar telah beriman kepada Allah. قارن بين هذا المنهج القرآني النبوي. Perhatikan, bandingkan metode Qur'ani ini وبين منهج المبتدعة الذين يسبون الصحابة ويبغضونهم أو يسبون بعضهم وفي قلوبهم غل على الصحابة. هذا ليس منهج القرآن وليس منهج السنة. Bandingkan dengan segolongan orang yang di hati mereka ada kebencian kepada para sahabat, jauh mereka dari kecintaan kepada para sahabat, berani lisan mereka untuk mencaci para sahabat. Maka ketahuilah ini bukan metode Qur'ani, bukan jalan Qur'an, bahkan ini merupakan keburukan. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا تسبوا أصحابي. Perhatikan sabda Nabi di saat beliau berkata yang artinya janganlah engkau sekali-kali berani mencela para sahabatku. لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. Janganlah engkau atau kalian mencela para sahabatku sekiranya engkau mampu untuk mendermakan sebesar gunung Uhud emas, maka sungguh tidak bisa dibandingkan dengan segenggam atau setengah genggam dari derma atau sedekah para sahabat. لأن الصحابة رضي الله عنهم نصروا الدين ونصروا الرسول صلى الله عليه وسلم. Karena mereka adalah segolongan umat yang telah menolong Allah Subhanahu wa taala, menolong agamanya, menolong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولأن الصحابة رضي الله عنهم نقلوا القرآن ونقلوا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم إلى المسلمين. Dari jalan mereka lah Al-Quran dan sabda-sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sampai kepada kita. ولأن الصحابة رضي الله عنهم طبقوا الدين الإسلامي على أنفسهم قولا واعتقادا وعملا. Mereka adalah suatu umat yang benar-benar telah merealisasikan agama secara utuh dalam ucapan, dalam perbuatan, dalam keyakinan mereka. لأن الصحابة رضي الله عنهم بذلوا المال والأنفس وهاجروا وتركوا أموالهم وديارهم لأجل الله عز وجل ونصرة نبيه صلى الله عليه وسلم. Mereka adalah umat yang benar-benar telah memberikan pengorbanan yang seutuhnya untuk agama ini. Harta mereka, nyawa mereka, bahkan mereka meninggalkan negeri-negeri mereka, meninggalkan hartanya untuk menuju kepada Allah dan Rasulnya sebagai bentuk kecintaan yang seutuhnya. لأن الصحابة رضي الله عنهم جاهدوا في سبيل الله مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وتعرضوا لأشد الصعوبات فصبروا وتحملوا لأجل الله جل وعلا. Mereka adalah umat yang benar-benar telah berjuang di jalan Allah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka umat yang mengalami banyak cobaan dan gangguan, dan mereka umat yang telah berhasil untuk sabar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka bergeraklah mereka untuk mengajarkan ilmu agama kepada umat yang setelahnya. Mereka melakukan sebuah perjuangan yang besar untuk agama ini.
ولهذا لو كان الواحد منهم يتصدق بالشيء اليسير في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم لكان أجره عظيما جدا جدا حتى لا يماثل لو تصدقنا نحن بجبل أحد من الذهب. Dari hal yang seperti ini, maka apa yang mereka keluarkan dari sedekah, walaupun segenggam atau setengah genggam mereka, tidak akan bisa kita samai sama sekali sekiranya kita mampu menginfakkan sebesar gunung Uhud emas. Kenapa? Karena mereka telah memberikan pengorbanan yang besar di jalan Allah. يقول عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: لا تسبوا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلمقام أحدهم ساعة، يعني في العبادة ساعة واحدة، خير من عبادة أحدكم 40 سنة. Perhatikan perkataan Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma, mengisyaratkan betapa tingginya kedudukan para sahabat. Kata beliau, janganlah sekali-kali kalian mencela sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat dan renungi, sesaat dari ibadah yang mereka lakukan, sesaat yang sangat sebentar dari ibadah yang mereka tunaikan, tidak akan bisa dibandingkan dari ibadah selama 40 tahun yang kalian lakukan. ولهذا قال بعضهم لأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: إن أناسا يسبون أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. فماذا قالت؟ ترجم. Renungilah, dikala Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha mendengarkan ada orang yang berani merendahkan para sahabat, apa yang beliau katakan? قالت: وما تعجبون انقطع عنهم العمل فأحب الله ألا ينقطع عنهم الأجر فهم يؤجرون ويثابون على كل ما نعمل حتى هؤلاء المجرمين إذا سبوهم فللصحابة أجر وثواب بسبب تلك الإساءة. Benar, usia mereka terbatas, waktu untuk beramal telah habis dengan kematian mereka. Akan tetapi seluruh amalan yang dilakukan oleh umat ini, sungguh mereka mendapatkan pahala, karena mereka lah yang menyampaikan agama Allah kepada umat yang setelahnya, sehingga tidak akan bisa dibandingkan. Bahkan sekiranya mereka merendahkan para sahabat, maka sungguh seakan-akan seandainya mereka memiliki kebaikan, maka semua kebaikan mereka akan berpindah untuk para sahabat. وقالت رضي الله عنها: أمروا أن يستغفروا لهم، وأخذت هذا من قول الله: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Bukankah kita diperintahkan untuk memohonkan ampunan kepada Allah untuk mereka, sebagaimana firman Allah, dan orang-orang yang datang setelahnya dengan keimanan, mereka berkata, ya Allah, ampunilah kami dan saudara-saudara kami. ولهذا يقول علماء أهل السنة والجماعة: ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم. Maka para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka menegaskan dalam sebuah keyakinan bahwa kita harus mencintai seluruh para sahabat dan ridha kepada mereka. ولا نفرط، يعني لا نزيد، ولا نفرط في حب أحد منهم. Dan tentunya kecintaan kita kepada mereka pun tidak boleh untuk melampaui batasan. ولا نتبرأ من أحد منهم. Tapi jangan pula ada di antara kita yang berani berlepas diri atau barah terhadap mereka. وَنُبْغِضُ مَنْ يُبْغِضُهُمْ. Tetapi ingat, kita harus memiliki kebencian kepada siapapun yang membenci mereka. وَنُبْغِضُ مَنْ يُبْغِضُهُمْ وَبِغَيْرِ الْخَيْرِ يَذْكُرُهُمْ. Bahkan kita membenci orang yang membenci mereka
dan sungguh yang terbaik dan merupakan kebaikan adalah menyebut mereka dengan kebaikan. ولا نذكرهم إلا بخير. Barang tentu kita tidak akan menceritakan mereka dan meyakini perihal mereka kecuali kebaikan. وحبهم دين وإيمان وإحسان. Kecintaan mereka merupakan bagian daripada agama kita, bahkan bentuk daripada keimanan kita dan ihsan kita terhadap mereka. وبغضهم كفر ونفاق وطغيان. Dan kebencian kepada mereka merupakan kekufuran dan merupakan kenifakan dan merupakan bentuk melampaui batas. ويقول أبو زرعة الرازي من علماء السلف والحديث رحمه الله كلمة قيمة في هذا الموضوع. Abu Zur'ah rahimahullahu ta'ala, beliau berkata mengingatkan perihal pentingnya permasalahan ini. إذا رأيت الرجل ينتقص واحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فاعلم أنه زنديق يعني منافق. Beliau berkata, perhatikan, kata Abu Zur'ah, sekiranya ada orang yang berani mengkritisi salah satu dari sahabat Nabi, maka perhatikan bahwa mereka adalah zindiq atau orang munafik. ثم قال وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حق والقرآن حق. كمل. Kenapa demikian? Karena sungguh, ingat, Nabi adalah kebenaran dan apa yang beliau bawa adalah kebenaran. وإنما أدى إلينا هذا القرآن وهذه السنن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan sungguh dari jalan mereka lah Al-Quran dan As-Sunnah sampai kepada kita. وإنما يريدون، يقصد هؤلاء الذين يسبون الصحابة، وإنما يريدون أن يبطلوا الكتاب والسنة بسبهم للصحابة. Hakikatnya mereka yaitu orang-orang yang mencela para sahabat, hakikatnya mereka adalah segolongan kaum yang ingin mencela Alkitab was Sunnah dengan cara mencela para sahabat yang merupakan umat yang Allah pilih untuk menyampaikan agama kepada kita. فمن الذي نقل القرآن والسنة؟ هم الصحابة. Siapa yang meriwayatkan, yang telah mengajarkan Al-Quran dan Sunnah? Bukankah mereka para sahabat? فهم يريدون أن يجرحوا الصحابة، يعني يجعلوهم غير عدول وغير موثوقين. Mereka mengatakan bahwasanya para sahabat umat yang tidak memiliki kredibilitas. Mereka mencela dengan menyatakan bahwa para sahabat adalah umat yang rendah. قال أبو زرعة والجرح بهم أولى، يعني الذين يسبون الصحابة هم المجروحون، هم الذين ليسوا أهل ثقة ولا عدالة. Hakikatnya sebagaimana kata Abu Zur'ah, bahwa sifat-sifat buruk itu lebih berat mereka untuk menyandang sifat itu, karena mereka lah umat yang telah berbuat jahat kepada manusia-manusia yang mulia. ثم قال وآخر جملة وهم الزنادقة، يعني هؤلاء الذين يسبون الصحابة، وهذا هو الواقع، لأن هؤلاء هم الباطنية الذين يكيدون للإسلام والمسلمين ويريدون رد القرآن والسنة بسب الصحابة. Mereka lah umat yang jahat yang telah berani merendahkan segolongan umat yang Allah pilih mereka untuk mengemban sampainya risalah kepada kita. Dan hakikatnya orang-orang yang mencela adalah orang-orang ahl batiniyun, yaitu orang-orang yang penuh dengan kenifakan, yang ingin merusak agama kita, ingin merusak Al-Quran dan sabda-sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa na'taqidu annahu yajibu alaina kaffu alsinatina wa aqlamina 'an al-kalam فيما شجر بين الصحابة رضي الله عنهم، فإذا وجد بينهم شيء فهم بين الأجر والأجرين، مجتهد مخطئ فله أجر ومجتهد مصيب فله أجران، وأما نحن
فنحترمهم كلهم. Perhatikan sikap kita untuk para sahabat. Apa? Tahan lisan kita, tahan pena kita untuk berkata atau menuliskan sesuatu yang buruk untuk para sahabat. Yakinilah mereka kesemuanya adalah umat yang mulia. Dan sekiranya pun ada sebuah pertentangan atau sebuah tragedi yang pernah terjadi di kalangan para sahabat, maka kita yakini mereka adalah umat yang mulia. Mereka umat di antara dua kebaikan atau satu kebaikan, dan mereka adalah sekumpulan yang harus kita cintai. Tahan lisan kita untuk tidak berkata buruk terhadap mereka sekecil apapun. فهؤلاء الصحابة رضي الله عنهم كلهم موعودون بالجنة كما قال الله تعالى في سورة الحديد. نعم. Ingatlah bahwa para sahabat Nabi kesemuanya telah Allah janjikan dengan surga, sebagaimana Allah firman dalam surat Al-Hadid, لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل. tidaklah sama segolongan kaum yang menafkahkan sebelum Fathu Mekah dengan orang-orang yang sedang dan berperang di jalan Allah. أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى وهي الجنة. Mereka adalah umat yang kedudukannya memiliki derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala apabila dibandingkan dengan umat yang datang setelahnya. Walaupun mereka berperang atau terbunuh di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan kesemuanya kelak mereka akan mendapatkan al-husna, dan al-husna adalah surga Allah. ولهذا نعتقد فضل الصحابة ونعتقد أيضا أن الصحابة يتفاضل بعضهم عن بعض فبعضهم أفضل من بعض رضي الله عنهم. Maka kita harus meyakini kemuliaan para sahabat, walaupun kiranya, dan ini memang keyakinan kita, bahwa keadaan para sahabat, kedudukan mereka tentunya sangat beragam. Ada di antara mereka yang paling mulia, kemudian berikutnya dan berikutnya. فأفضلهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه ثم عمر الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه ثم عثمان ابن عفان ذو النورين رضي الله عنه ثم علي بن أبي طالب رضي الله عنه ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم أجمعين. وهؤلاء هم الخلفاء الأربعة بعد النبي صلى الله عليه وسلم، وترتيبهم في الفضل كترتيبهم في الخلافة. Barang tentu yang pasti paling mulia kedudukannya adalah Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, kemudian Umar radhiyallahu taala anhu, kemudian Utsman dzun nurain radhiyallahu taala anhu, kemudian Ali bin Abi Thalib yang merupakan anak paman Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan tentunya urutan kemuliaan mereka sebagaimana urutan mereka dalam khilafah. ثم بقية العشرة المبشرين بالجنة عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وسعيد بن زيد والزبير بن العوام وطلحة بن عبيد الله وأبو عبيدة عامر بن الجراح. هؤلاء ستة مع الأربعة، هؤلاء العشرة المبشرون بالجنة رضي الله عنهم وأرضاهم. Kemudian setelahnya ada segolongan umat yang Allah katakan sebagai 10 orang yang al-mubasysyaruna bil jannah, 10 orang yang mereka dijanjikan Allah Subhanahu wa taala untuk masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Di antara mereka ditambahkan dengan 4 al-khulafa ar-rasyidin, maka berikutnya ada Abdullah ibn Zubair, kemudian Sa'ad ibn Abi Waqqas, kemudian Talhah ibn Ubaidillah, kemudian Sa'id ibn Zaid ibn Zaid dan Abdurrahman ibn Auf. وأيضا نحب
السابقين نعتقد فضل السابقين الأولين من المهاجرين وهم الذين أسلموا قديما بمكة، فمن أسلم قديما بمكة ثم هاجر هؤلاء أفضل من الأنصار، لأن الله عز وجل ذكرهم في القرآن فقدم المهاجرين على الأنصار فعلم فضل المهاجرين. Dan tentunya urutan berikutnya adalah orang-orang muhajirin yang mereka telah beriman lebih dahulu sebelum mereka berhijrah ke kota Madinah, yang telah beriman dari kalangan generasi yang pertama, dan berikutnya adalah orang-orang Ansar. وكذلك قول الرسول صلى الله عليه وسلم لما جمع الأنصار ووعظهم بموعظة عظيمة جدا قال لولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار. Perhatikan bagaimana keutamaan yang Allah berikan terhadap mereka, yaitu kepada para kaum muhajirin yang telah hijrah menuju ke kota Madinah, dan orang-orang Ansar menyambut mereka dengan sepenuh hati mereka. Akan tetapi Rasul juga memuji Ansar dengan Rasul mengabarkan kecintaan mereka kepada orang-orang Ansar. وكذلك نعتقد فضل أهل بدر رضي الله عنهم وكانوا 314 رجلا. Demikian pula kita mencintai para sahabat yang ikut serta dalam perang Badar, dan jumlah mereka ada 314. ومن شهد الحديبية وكانوا 1400 أو 1500 وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا يلج النار أحد بايع تحت الشجرة. Demikian pula orang-orang yang dikatakan sebagai ahli Hudaybiyah yang telah berbaiat kepada Rasulullah, yang Allah sifati mereka sebagai umat yang telah berbaiat di bawah pohon, dan jumlah mereka kurang lebih antara 1.400 hingga 1.500 sahabat. وقد شهد النبي صلى الله عليه وسلم لعدد آخر غير العشرة المبشرين بالجنة أنهم في الجنة، مثل بلال ابن رباح وعبد الله ابن مسعود وأبي هريرة وأمه. Demikian pula Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menjanjikan surga, kabar gembira kepada semua para sahabat secara langsung. Selain daripada 10 sahabat, di antara mereka ada Bilal radhiyallahu taala anhu, di antara mereka ada Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu, di antara mereka ada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, wa Abi Hurairah, dan ibunya Abu Hurairah. وكذلك ثابت ابن قيس ابن شماس من الصحابة، ثابت ابن قيس وعكاشة بن محصن وعدد غفير شهد لهم النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة. Uqasah bin Mahsan dan para sahabat yang lainnya Allah janjikan secara langsung bahwa mereka adalah penduduk surga. قارن بين هذا المنهج النبوي الشريف الكريم، perbandingkan jalan yang demikian mulia yang merupakan jalan Nabi, وبين من يقول من المبتدعة إن الصحابة ارتدوا وكفروا، إن الصحابة منافقون، إن الصحابة ليس فيهم إلا 5 مسلمون والباقي كفار. هؤلاء أعداء الرسول صلى الله عليه وسلم فاحذروهم. Bandingkan dengan orang-orang yang berani mencela Rasulullah mencela para sahabat Nabi, yang berani merendahkan mereka, bahkan menyatakan mereka adalah umat yang telah kufur, umat yang nifaq, dan tidaklah tinggal beriman dari para sahabat Nabi kecuali 5, kata mereka. Celaan demi celaan yang mereka ucapkan, sangat keji jalan mereka, dan tentunya ini sangat jauh daripada jalan yang diajarkan oleh agama kita. أيها الإخوة الكرام، فضائل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كثيرة، والعيش معهم تقوية للإيمان وتربية للنفوس وتزكية لها. Tentunya kemuliaan yang Allah kabarkan dan dikabarkan Rasulullah tentang mereka demikian banyak, dan mengkaji biografi para sahabat seakan-akan kita berhidup bersama mereka. Barang tentu
mengkaji mereka akan menjadi motivasi bagi kita untuk semakin menguatkan kecintaan dan keimanan kita, dan dalam bagaimana kita mendidik hati mereka untuk hidup seperti mereka. ارجع إلى كتاب فضائل الصحابة في صحيح البخاري، في صحيح مسلم، في سنن أبي داود والنسائي وابن ماجه والترمذي، في مسند أحمد. ارجع إلى فضائل الصحابة للإمام أحمد بن حنبل، سوف تجد قصصا عجيبة من أخبار الصحابة رضي الله عنهم. Coba kita membaca dari kitab-kitab hadis tentang keutamaan fadail para sahabat. Bisa kita baca dari Sahih Al-Bukhari, bisa kita baca dari Sahih Muslim, bisa kita baca daripada kutubus sunan kesemuanya, dan juga bisa kita baca daripada Musnad Imam Ahmad yang menceritakan bagaimana kemuliaan demi kemuliaan yang dimiliki oleh para sahabat-sahabat Nabi. وقد رأيت أن أذكر لكم بعض القصص العجيبة من هؤلاء الصحابة الكرام حسب ما يتسع له الوقت في هذه المحاضرة. Coba kita bersama menyimak sebagian biografi para sahabat yang barang tentu cerita ataupun biografi para sahabat kesemuanya ajaib dan sangat mengagumkan, dan saya akan ceritakan sedikit sesuai dengan waktu yang ada pada kita. أذكر أفضل الصحابة أبا بكر، وقد مدحه الله في سورة التوبة وفي سورة الزمر وفي سورة الليل. Pertama, tentang Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, yang Allah telah memuji beliau Abu Bakar di dalam Al-Qur'an. Allah puji dalam surat Al-Hijr, Allah puji dalam surat Az-Zumar, Allah puji dalam surat Al-Lail. أما في سورة التوبة فيقول الله عز وجل: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين. Subhanallah. Dikala engkau tidak menolong mereka, maka sungguh Allah telah menolong mereka. Dikala Allah telah mengeluarkan dua orang. إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Dikala mereka berada dalam gua dan dikatakan kepada salah seorang sahabatnya, la tahzan, jangan engkau bersedih, sungguh Allah bersama kita. وكان أبو بكر شديد الخوف والحرص والحراسة على رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى لا يصيبه أدنى أذى. Akan pasti Abu Bakar radhiyallahu taala anhu adalah sosok yang sangat mencintai Nabi, mengiringi Nabi dimanapun, bahkan tidak rela sekiranya ada sedikit pun yang bisa mengganggu dan menyakiti Nabi. وفي سورة الزمر عند قوله والذي جاء بالصدق يعني محمد صلى الله عليه وسلم وصدق به يعني أبو بكر رضي الله عنه على أحد تفاسير أهل العلم. Subhanallah. Perhatikan dalam surat Az-Zumar yang mana Allah berfirman yang artinya dan yang datang dengan as-sidq, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan risalah, dan orang yang membenarkan sedekah ini adalah menurut pendapat sebagian para ulama adalah Abu Bakar. وفي سورة الليل وسيجنبها الأتقى أي أبو بكر الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. قال العلماء بالتفسير أول من يدخل في هذه الآية أبو بكر الصديق رضي الله عنه. Perhatikan surat Al-Lail yang mana Allah katakan dan akan dijauhkan daripada neraka hamba yang bertakwa, yang mendermakan hartanya di jalan Allah. Ayat ini sampai selesai adalah untuk Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, dan ini yang paling pertama. قال رجل لعبد الله بن عمرو بن العاص أخبرني بأشد ما صنع المشركون برسول الله صلى الله عليه وسلم. السائل تابعي عروة بن الزبير يسأل عبد الله الصحابي عبد الله بن عمرو بن العاص ما هو أشد شيء على رسول الله صلى الله عليه وسلم من المشركين. Abdullah bin Amr bin As bertanya, salah seorang sahabat bertanya kepada sahabat yang lainnya, yaitu Abdullah bin Zubair, perihal apa yang paling terasa sangat dirasakan oleh sangat berat, sangat menyakitkan Nabi dari gangguan orang-orang musyrikin. Qala Abdullah bin Amr bin As, bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
يصلي في حجر الكعبة إذ أقبل عقبة ابن أبي معيط المشرك من أعداء الله من أهل صناديد مكة. عقبة أقبل على رسول الله وهو الرسول صلى الله عليه وسلم كان يصلي. Dikala Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang salat di Ka'bah, maka datanglah Uqbah ibn Abi Mu'aid, salah seorang musyrikin, dedengkan musyrik yang sangat benci kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. فعقبة جاء عند الرسول صلى الله عليه وسلم وهو يصلي فأخذ بمنكبه هكذا ثم لواه الثوب لواه على عنق الرسول صلى الله عليه وسلم. خنق الرسول خنقا شديدا والرسول صلى الله عليه وسلم قائم يصلي خنقه عقبة هكذا. ايش ترجمة؟ سبحان الله. Uqbah, orang yang jahat ini, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang salat, tiba-tiba dia datang dari arah belakang, kemudian menarik kain ini, ditarik seperti mencekik Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi dengan cara menarik kain atau baju Nabi sallallahu alaihi wasallam. فأقبل أبو بكر الصديق رضي الله عنه رأى هذا المشهد فأقبل أبو بكر فأخذ يد عقبة فدفع دفعا شديدا، دفع هكذا وقال: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. Maka di saat Abu Bakar melihat kondisi yang seperti itu, maka bergegas beliau, kemudian melepaskan tangan dan mendorong Uqbah bin Abi Mu'aid. Kemudian seraya mengucapkan, apakah engkau berani untuk membunuh seseorang yang berkata Rabbi Allah? Rabbi adalah yang telah datang dengan petunjuk yang jelas. ومواقفه كثيرة ولكن من ضمنها علي بن أبي طالب رضي الله عنه قيل له يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب من أشجع الناس؟ قال أشجع الناس أبو بكر الصديق. Ali bin Abi Thalib, saat beliau ditanya, siapa sosok yang paling pemberani dan paling berani? Maka beliau menjawab, yang paling berani, jagoan adalah Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. قال فإنه لما كان يوم بدر جعلنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم عريشا. نعم. Maka suatu saat di hari perang Badar, kami saat itu sedang dalam persiapan untuk peperangan, maka kami jadikan beliau termasuk golongan yang di depan. فقلنا يعني الصحابة علي رضي الله عنهم مع الصحابة فقلنا من يكون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لئلا يهوي عليه أحد من المشركين. Kemudian kami pun berkata, siapa yang kiranya akan menjadi penjaga untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang tentu orang-orang musyrik akan berebut untuk mencari dan mencelakai Nabi. قال علي رضي الله عنه فوالله يخطب الناس خطبة علي فوالله ما دنا منه أحد إلا أبو بكر شاهرا سيفه يضرب المشركين دون رسول الله صلى الله عليه وسلم. Di saat yang seperti itu, tiba-tiba Ali bin Abi Thalib melihat bahwa sosok yang pertama kali bergerak dengan disertai mencabut pedangnya dan berupaya untuk berada di depan Nabi untuk melindungi. Dan itulah yang dilakukan oleh Abu Bakar yang pertama kali loncat untuk menjadi tameng bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. قال علي رضي الله عنه فأبو بكر أشجع الناس. Maka Ali bin Abi Thalib menyatakan bahwa Abu Bakar adalah orang yang paling pemberani. وقال علي رضي الله عنه ولقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا لازم تعرفون أن علي في مكة كان صبيا صغير السن، ما هو من الرجال الكبار، كان في سن الصبا. لابد تذكرون هذه المسألة، لما كان في مكة كان صبيا وهو أول من أسلم من الصبيان رضي الله عنه. نعم. Tentunya kita harus ingat bahwa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu adalah orang yang masih sangat muda kala itu ketika masih dakwah di Mekah. Bahkan beliau adalah orang yang pertama kali masuk Islam dari kalangan anak-anak kecil. يقول علي ولقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم والمشركين حوله هذا يتلتله وهذا يحاده وهذا يتكلم معه من المشركين. نعم.
Saya pernah melihat, kata Ali bin Abi Thalib, bagaimana saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikerumuni oleh orang-orang musyrikin yang ingin mencelakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan beragam cara. وهم يقولون للرسول صلى الله عليه وسلم أنت الذي جعلت الآلهة إلها واحدة. Mereka pun berkata ketika telah mengkerumuni Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka berkata, apakah engkau yang berani menjadikan sesembahan yang ada menjadi satu sesembahan saja? فيقول علي فوالله ما دنا منه أحد ولا منا أحد إلا أبو بكر أخذ يدافع عن رسول الله يضرب هذا ويدفع هذا ويحمي رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم. Kata Ali bin Abi Thalib, tahukah siapa yang membela Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala beliau dikerumuni oleh orang-orang musyrik yang ingin mencelakai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dia adalah Abu Bakar. Datang Abu Bakar radhiyallahu taala anhu melindungi Nabi sallallahu alaihi wasallam seraya mendorong, kemudian menjaga Nabi sallallahu alaihi wasallam, mendorong orang-orang musyrik yang ingin mengganggu Nabi. Wa Abu Bakar yaqul lil musyrikin wailakum ataqtuluna rajulan ay yaqul rabbi Allah. Maka Abu Bakar pun dengan suara yang tinggi beliau menyatakan, sungguh celaka bagi kalian. Apakah engkau tega untuk membunuh seseorang yang berkata Rabbku adalah Allah? ولهذا أذكركم بحديث الرسول صلى الله عليه وسلم عن أبي بكر. Oleh sebab itu akan saya sampaikan beberapa hadis tentang keutamaan Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. إن أمن الناس علي في صحبته وماله أبو بكر. Sungguh orang yang paling bisa terpercaya dan paling dipercaya untuk menyertai Nabi dan apa yang dimiliki oleh Nabi adalah Abu Bakar. ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر ولكن أخوة الإسلام ومودته. Kalau sekiranya diperbolehkan untuk aku menjadikan beliau sebagai seorang khalil, maka sungguh aku akan jadikan Abu Bakar sebagai seorang khalil, akan tetapi aku hanya telah menjadikan Allah sebagai khalil. في قلب أبي بكر إيمان لا يوازيه أي إيمان جاء بعده. Keimanan yang ada di dada Abu Bakar radhiyallahu taala anhu tidak ada yang bisa menandingi oleh seluruh umat yang datang setelahnya. من يتحمل خبر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد مات؟ صعب، خبر صعب جدا. Dikala Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, berita yang menyedihkan, berita yang sangat membuat pilu para sahabat. Perhatikan, siapa yang tegar dan siapa yang mengajarkan sebuah pengajaran yang penting dikala Nabi wafat? قام عمر يخطب ويقول إن المنافقين يقولون إنه مات وإنه لم يمت وإن المنافقين وسنفعل بهم. فجاء أبو بكر فصعد المنبر فحمد الله ثم قال الكلمات المشهورة. تفضل. Dikala tergoncang Umar ibn Khattab radhiyallahu taala anhu mendengarkan wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka beliau berkata, orang-orang munafik menyatakan Nabi telah wafat, mereka menyatakan Nabi telah meninggalkan kita. Ingatkah siapa yang berani untuk menegur? Siapa yang bangun kemudian menyampaikan untaian kalimat? فقام أبو بكر فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد فإنه من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت ثم قرأ إنك ميت وإنهم ميتون وقرأ وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Dikala Abu Bakar radhiyallahu taala mendengarkan dan melihat apa yang terjadi, maka bangunlah beliau berdiri mengingatkan kepada kaum muslimin, para sahabat. Setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala, maka beliau pun berkata mengingatkan kepada kesemuanya,
siapakah yang menyembah Muhammad, maka sungguh dia telah wafat. Dan barang siapa yang menyembah Allah, fa innahu hayyun, maka ingatlah Allah itu maha hidup dan tidak akan wafat. Kemudian beliau membawakan firman Allah Subhanahu wa taala yang artinya sungguh engkau akan menjadi mayit, akan wafat, dan mereka semuanya juga akan wafat. Kemudian juga membacakan firman Allah Subhanahu wa taala, apakah di saat engkau wafat atau terbunuh kemudian engkau akan kembali kufur? Ingatlah sebagaimana telah datang para nabi yang sebelum kalian yang juga wafat ataupun Allah wafatkan mereka. Qala Umar bin Khattab, fa wallahi ma huwa illa أن سمعت أبا بكر تلا هذه الآية فعقرت حتى ما تقلني رجلاي. سقط على الأرض عمر ما تحمله رجلاه من شدة التأثر، وعلمت وأهويت إلى الأرض حين سمعته تلاها وعلمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قد مات. Maka saat itu Umar ibn Khattab radhiyallahu taala anhu tidak hanya terkesima, tapi benar-benar tersadarkan dengan penuh rasa haru dari kesedihan yang demikian mendalam. Beliau teringatkan dari ayat yang dibacakan bahwa Rasulullah adalah manusia yang juga akan wafat, dan ini sangat menyadarkan beliau, bahkan tidak tahan beliau menahan fisiknya, tersungkur beliau mengingat bagaimana ayat yang dibacakan Abu Bakar yang sangat berpengaruh dan mengingatkan apa yang harus diyakininya. فتلقى الناس هذه الآية كأنهم أول مرة يسمعونها، فما يسمع أحد إلا وهو يتلو هذه الآية، وصار الناس يبكون على فقد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka di saat itu para sahabat kesemuanya dalam keadaan teringatkan dan berlinang air mata mereka. Mereka menangis dari apa yang diingatkan oleh Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, ayat yang agung yang mengingatkan perihal wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. متى نتوقف بالضبط؟ بعد نص ساعة. نتوقف بعد نصف ساعة؟ لا متى نتوقف؟ نتوقف بعد 5 دقائق ثم سؤال والجواب يعني. طيب. سبحان الله. أنا في نفسي أتكلم عن أبي بكر وعن عمر وعن عثمان وعن علي، عندي قصص عجيبة عنهم تجعلنا نحبهم ونشتاق إلى رؤيتهم، ونسأل الله أن يجمعنا بهم في الجنة يا رب. آمين. نسأل الله أن يجمعنا بهم في الجنة. لكن انظروا إلى هذا الثبات، انظروا إلى هذا الثبات، انظروا إلى هذا الثبات، ثبات عظيم. من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Sungguh setiap para sahabat ada biografi dan kisah yang teramat sangat menakjubkan, ketabahan, ketegaran di dalam beragama. Dan dari kejadian yang tadi, dari kisah Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, kemudian Umar, kemudian Ali, kisah yang menakjubkan, dan masih sangat banyak kisah-kisah yang lainnya. Dan perhatikan pada apa yang terakhir kami ceritakan, dikala mereka terharu, di mana mereka sedih dari wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dikala itu diingatkan, sungguh barang siapa yang menyembah Muhammad maka sungguh dia telah wafat, dan barang siapa yang menyembah Allah sungguh Allah itu hai, Allah maha hidup dan Allah tidak akan wafat. Ini merupakan sebuah kejadian yang mengingatkan kepada ketegaran dan dalamnya cinta mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولا يجوز الغلو في الصحابة بأن نعتقد فيهم أنهم يدعون مع الله
أو يستغاث بهم فإن هذا باطل يحرمه الصحابة ويحاربه الصحابة رضي الله عنهم. Barang tentu kita cinta kepada para sahabat, tetapi kecintaan kita kepada mereka tidaklah boleh melampaui daripada ketentuan batasan dalam agama kita. Para sahabat tidak suka untuk dikultuskan, dan mereka telah mengajarkan kita bagaimana cinta yang sebenarnya untuk mereka, karena mereka adalah umat yang demikian mulia. إخواني الكرام، أرجو منكم أن تقرأوا سيرة الصحابة رضي الله عنهم، وفي كل أسبوع تجلس مع زوجتك، مع والدك، مع والدتك، مع أبنائك في البيت، تأخذون سيرة صحابي واحد، تقرؤون أخباره وتنتفعون بذلك انتفاعا عظيما. ولعل أخونا الشيخ علي يدلكم على بعض الكتب المترجمة التي تعينكم على هذا، لأن وراء هذا مصلحة كبرى سأقولها بعد قليل. Aku nasihatkan, dan benar-benar aku nasihatkan kepada antum semuanya untuk mengkaji, mempelajari biografi para sahabat-sahabat Nabi. Mereka adalah orang-orang yang paling hebat, yang terbaik yang ada di atas muka bumi ini. Coba cari waktu dalam sepekan, kalian duduk bersama keluarga, bersama istri, bersama anak. Kita baca bersama, dibacakan bagaimana biografi mereka. Kita ambil buku-buku terjemah yang di sana menceritakan perihal kehidupan para hamba-hamba yang Allah cintai. جاء رجل في مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابة موجودون، فسأل سؤالا جميلا وجاء الجواب أجمل وأجمل، وهذا هو سبب دعوتي لكم لقراءة سيرة الصحابة. Ada salah seorang sahabat dikala mereka berada di majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang sahabat bertanya kepada Nabi dengan pertanyaan yang indah, dan dijawab oleh Nabi dengan jawaban yang jauh lebih indah. Dan tentunya inilah yang aku motivasi kalian untuk benar-benar belajar membaca biografi mereka. قال في سؤاله: يا رسول الله، يعني يقصد نفسه الرجل، المرء يحب القوم، يعني يحب النبي صلى الله عليه وسلم ويحب الصحابة، ولما يلحق بهم، لما غير لما يعني يحاول لكن ضعيف العمل، عمله ضعيف، لما يلحق بهم يعني ما حاله؟ هذا السؤال. تفضل ترجم ثم نأخذ الجواب. فيقول: أنا أحب أبا بكر وعمر، أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأحب أبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم. Jawaban dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demikian menakjubkan. Apa yang dikatakan oleh Nabi dikala orang ini bertanya dengan pertanyaan yang tadi telah kita sampaikan. Nabi menyatakan bahwa orang itu al-mar'u, seseorang itu ma'aman ahabba yaumil qiyamah. Itu Allah akan bangkitkan bersama dengan orang yang dia cintai di hari kiamat. Renungi jawaban Nabi ini, bahwa orang itu akan dibangkitkan bersama dengan siapa yang dia cintai di hari kiamat. Dikala Anas ibn Malik radhiyallahu taala anhu mendengarkan jawaban Nabi ini, betapa bahagianya, berbinar-binar wajah beliau, berseri-seri wajah beliau, senangnya hati beliau, seraya beliau menyatakan di saat itu, maka sungguh aku mencintai Rasulullah, aku mencintai Abu Bakar, aku mencintai Umar, walaupun aku tidak seperti mereka. Ini salah seorang sahabat mengungkapkan perasaan cintanya kepada mereka, dan tidaklah itu diucapkan oleh Anas bin Malik kecuali setelah Rasulullah menjawab dengan jawaban yang sangat membahagiakan hatinya. ونحن أعمالنا ضعيفة وأعمالنا هزيلة وذنوبنا كثيرة، نسأل الله أن يغفر لنا، لكن إذا أحببنا النبي صلى الله عليه وسلم وأحببنا الصحابة نرجو الله أن يجعلنا معهم يوم القيامة.
Sungguh kita sadar diri, amalan kita sangat sedikit, sangat minim. Keimanan kita sangat lemah. Oleh sebab itu, munculkan dalam hati kita dan kuatkan dan ikrarkan bahwa kita adalah mencintai umat yang telah Allah cintai. Cintai mereka. Semoga dengannya Allah akan bangkitkan kita bersama mereka. وهذه المحبة تنشأ من العلم الشرعي. تقرأ سيرة الصحابة، تعرف العقيدة الصحيحة، العقيدة السلفية، تعرف منهج الصحابة، تعرف أخبار الصحابة. ولذلك طلبت منكم أن تخصصوا جلسة في الأسبوع لتتذكروا أخلاق الصحابة وسيرة الصحابة حتى ينشأ في القلب محبتهم. Barang tentu kecintaan yang sejati untuk para sahabat dari diri kita ini harus memotivasi kita, atau harus menjadi pondasi bagi kita untuk mengetahui bagaimana keimanan mereka. Artinya terpacu kita untuk belajar ilmu syar'i. Kita belajar dan mengkaji perihal kehidupan para sahabat, bagaimana keimanan mereka, ketegaran mereka, dan apa yang mereka lakukan. Oleh sebab itu saya nasihatkan tadi, pelajari biografi para sahabat. اللهم ارض عن الصحابة أجمعين، اللهم ارض عن الصحابة أجمعين، اللهم ارض عن الصحابة أجمعين، اللهم ارض عنهم وارزقنا حبهم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا معهم يوم القيامة، اللهم اجعلنا من أتباعهم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن اتبعهم بإحسان، اللهم اجعلنا ممن اتبعهم بإحسان، اللهم اجعلنا ممن اتبعهم بإحسان. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور واجعلهم شاكرين لنعمك مثنين بها عليك قابليها وأتمها عليهم يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم وفق المؤمنين ليوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه. اللهم ثبتهم على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ألق في قلوبهم الإيمان والحكمة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ولأزواجنا وذرياتنا وأقاربنا وسائر إخواننا المسلمين. اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا وولاة أمور المسلمين يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا يا ذا الجلال والإكرام، يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، يا أرحم الراحمين، نسألك أن تدخلنا الجنة ووالدينا وأزواجنا وذرياتنا، ونسألك أن تجيرنا من النار يا ذا الجلال والإكرام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وقدوتنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. في سؤال؟ نقرأ السؤال. طيب.
Ini pertanyaan yang pertama sudah terjawab ya, yang pakai bahasa Arab. Bagaimana kita mencintai sahabat Nabi dalam keadaan amalan kita dan keimanan kita tidak sama dengan mereka. Tadi jawaban yang terakhir kiranya. السائل يقول يا شيخنا هل المنهج النبي لا يزال صافيا حنيفا إلى هذا اليوم؟ الجواب نعم، إن الله عز وجل قال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورين لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله. وهذا دليل على بقاء منهج النبي صلى الله عليه وسلم، فعليك أن تجتهد في البحث عنه بدراسة القرآن والسنة والرجوع إلى الراسخين من أهل العلم من أهل السنة والجماعة ممن يتبع منهج السلف الصالح. Ada pertanyaan yang maknanya apakah agama Islam saat ini yang kita pegang masih semurni dengan apa yang ada di masa Nabi? Beliau menjawab, iya. Kenapa demikian? Beliau menukilkan firman Allah Subhanahu wa taala bahwa kami, yang artinya bahwa kami telah menurunkan az-zikra, itu Al-Qur'an, dan sungguh kami yang menjaganya. Tentunya ketika Allah mengabarkan bahwasanya Allah yang menjaga, barang tentu Allah akan menjaga selama-lamanya. Dan tentunya kemurnian agama akan pasti terjamin karena Allah yang menjaganya. Demikian pula sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang artinya bahwa terus akan ada dari sekelompok umatku yang mana mereka Allah menangkan, Allah jaga mereka untuk istiqamah di atas hak, di atas kebenaran. Belum kiranya banyak yang akan menjegal mereka, melawan atau menghalangi mereka. Terus mereka istiqamah di atas al-haq, dan ini merupakan karunia Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu jawabannya bahwa agama kita dengan manhaj salaf, bahwa kita dalam beragama ini harus meniti jalan salaf. Diajarkan kepada kita untuk komitmen di dalam beragama, taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan demikian pula kepada para penguasa. Kita hidup di negeri ini, kita menghormati mereka dan kita taat kepada mereka. Kita jaga persatuan dan kesatuan. هناك سؤال بالعربية ما رأيكم عن الكتاب الإبانة الصغرى لابن بطة هل يجوز أن نقرأ ذلك الكتاب؟ عن الكتاب الإبانة الصغرى لابن بطة هل يجوز أن نقرأ ذلك الكتاب؟ لأن حمل ابن بطة كثيرا من أحاديث ضعيفة ولا أصل له. Ada pertanyaan, bagaimana hukumnya membaca kitab Al-Ibanah Sughra miliknya Ibnu Battah karena kandungan di dalamnya dari hadis-hadis yang lemah. نعم شيخ. يا أخي الكريم، الدراسة تحتاج إلى من يساعدك في اختيار الكتب، والترتيب في الدراسة مطلوب. هذه الكتب تعتبر كتب بالإسناد، والكتب التي بالإسناد لا يلتزم فيها علماء ذلك الوقت إلا بذكر الإسناد والعهدة على القارئ عندهم. ولهذا هذه الأمور ارجع فيها إلى المتخصصين وسيشرحون لك لماذا هؤلاء يريدون بعض الأحاديث الضعيفة وهم يعرفون ضعفها، فأنت تنتبه لهذا ولا تقع في الغلط. لذلك تحتاج إلى أنك ترتب الدراسة على الكتب المعروفة عند أهل العلم. Metode belajar yang paling aman dan paling selamat bagi talibul ilmi dikala mengkaji kitab, apalagi kitab Ibnu Battah, itu adalah kitab dengan isnad. Disarankan oleh beliau untuk kita mengkajinya bersama seorang yang berilmu, yang mumpuni, yang bisa mengetahui dan dengan seorang ahlul ilm yang mengajarkan kepada kita,
yang tertuliskan dengan isnad benar-benar membutuhkan pengkajian yang serius dan membutuhkan orang yang membimbing kita. Tadi ada yang tanya tadi sebelum lembaran ini, ada yang bertanya tadi. Siapa tadi? Iya. Oh, sudah keluar. Kurang berapa menit? 5 menit. Bagi 5 دقائق. السؤال يا شيخنا وقت المغرب قريب بعد 5 دقائق. طيب. نعم. الصحابة كلهم موعودون بالجنة. ثم يا شيخ ما الحكمة في ذكر بعض أسماء الصحابة ولم يذكر غيرهم؟ التنصيص فيه فضل وتخصيص. التنصيص على اسم الصحابي فيه فضل وتخصيص ومنقبة له. Tentunya ketika Nabi menyebutkan secara nas dengan spesifik dari sebagian para sahabat, tentunya ada pelajaran, ada hikmah, berkeutamaan. مثل حديث لا أعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله يفتح الله على يديه، فكل الصحابة هكذا يحبون الله ورسوله ويحبهم الله ورسوله، كلهم تشوفوا لهذا التخصيص لأنه مزية ومنقبة، فصارت لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه. Ingat sebuah kejadian dikala Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyatakan bahwa akan aku berikan bendera ini itu pada perang, yang mana bendera ini akan aku berikan kepada sosok yang mencintai Allah dan Rasulnya, dan pula Allah dan Rasulnya mencintai orang ini. Ini merupakan pujian terhadap Ali bin Abi Thalib, yang kala itu tentunya para sahabat mereka semuanya mendambakan untuk mereka bisa memegang panji yang akan diberikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena dikabarkan sebagai sosok yang mencintai Allah dan Rasulnya, dan Allah dan Rasulnya pun juga mencintainya. Ini merupakan bentuk pujian kepada mereka, dan hakikatnya mereka semuanya adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya, dan mencintai Allah dan Rasulnya, tapi tentunya tingkatan mereka beragam. أذن طيب نقف ولا يعني بعد شوية؟ أنا تبعك ما أقدر أقول شيء. Cukup atau mungkin ada persiapan untuk sholat? Kita cukupkan karena mungkin ini butuh persiapan. Baik, kita cukupkan, dan insya Allah setelah kajian bersama beliau, guru kita bersama, ba'dal maghrib akan ada untayan nasihat dari guru kita Syekh Adil hafizahullah taala, kajian sejenak sampai menunggu tibanya waktu Isya. Untuk saat ini atau sesi yang pertama kita cukupkan, silahkan persiapan untuk sholat maghrib. Barakallahu fiikum. Jazakumullah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.